Il était une fois, dans un recoin du monde où le temps semblait s'être arrêté, un lieu magique connu seulement par les étoiles et les âmes en quête de repos, le jardin étoilé. Ce jardin n'était pas comme les autres. Il ne s'éveillait qu'à la nuit tombée, lorsque le ciel se drapait d'un manteau de velours noir, orné de constellations scintillantes. On racontait que ce jardin était né d'un pacte ancien entre une étoile errante et la terre elle-même, un vœu de créer un sanctuaire où les cœurs lourds pourraient retrouver la légèreté, où les esprits agités pourraient s'apaiser. Au cœur du jardin se dressait un saule pleureur, un géant bienveillant dont les branches s'étendaient comme des bras accueillants. Ses feuilles, d'un vert argenté, capturaient la lumière des étoiles, scintillant doucement comme des perles de lune. Chaque bruissement des branches semblait murmurer une promesse de paix. À ses pieds, un ruisseau coulait avec une grâce infinie, son eau si pure qu'elle reflétait le ciel comme un miroir. Le chant du ruisseau était une mélodie ancienne, une berceuse tissée de notes si douces qu'elle semblait caresser l'âme. Parfois, lorsque la lune était pleine, on pouvait voir des éclats d'étoiles danser sur l'eau, comme si elles s'étaient glissées du ciel pour s'amuser. Les fleurs du jardin étaient des merveilles à elles seules. Des roses argentées émettaient une lueur chaude, comme des lanternes suspendues dans l'obscurité. Des lys délicats pulsaient doucement, leur lumière synchronisée avec le rythme du ruisseau. Des pâquerettes, éparpillées comme des gouttes d'étoiles, clignotaient timidement, et des campanules indigo semblaient fredonner lorsqu'on les effleurait. L'air était saturé de parfums, jasmin, lavande, chèvrefeuille, et une note indéfinissable, comme l'odeur d'un souvenir heureux. Le sol, couvert d'une mousse épaisse et douce, semblait absorber chaque pas, rendant le monde silencieux, intime, sacré. Un soir d'automne, alors que les feuilles des arbres voisins s'embrasaient de teintes orangées et que la lune flottait dans un ciel d'encre, une jeune fille nommée Éline découvrit le jardin étoilé. Éline était une rêveuse, une âme sensible qui trouvait du réconfort dans les longues promenades sous les étoiles. Elle avait toujours senti qu'il y avait plus dans le monde que ce que les yeux pouvaient voir, et cette nuit-là, son intuition la guida. Alors qu'elle marchait dans un champ familier, elle remarqua une lueur pâle, presque imperceptible, pulsant à travers un rideau de lierre accroché à une vieille arche de pierre. Intriguée, elle s'approcha, écartant les feuilles avec précaution. Une bouffée d'air frais, parfumée et vibrante, l'enveloppa, et elle sut qu'elle avait trouvé un lieu hors du temps. En franchissant l'entrée, Éline sentit une vague de sérénité la submerger, comme si le jardin lui murmurait « Tu es chez toi ». Ses pas s'enfoncèrent dans la mousse, et elle avança lentement, émerveillée par la beauté qui l'entourait. Chaque fleur semblait l'accueillir, chaque éclat de lumière semblait danser pour elle. Elle suivit le chant du ruisseau, qui l'attira jusqu'au saule pleureur. Là, elle s'assit sur une pierre lisse, polie par des siècles de caresses de l'eau. Ses doigts effleurèrent la surface du ruisseau, fraîche et apaisante, et elle ferma les yeux, laissant la paix du jardin pénétrer son être. C'est alors qu'une lumière dansa devant elle. Éline rouvrit les yeux et découvrit une luciole, mais pas une luciole ordinaire. Elle était plus grande, avec des ailes translucides qui scintillaient comme du cristal taillé dans la lumière des étoiles. La luciole se posa sur sa main, légère comme une plume, et parla d'une voix douce, comme un murmure porté par le vent. « Bienvenue, Éline, dans le jardin étoilé. Je suis Lyra, la gardienne des récits célestes. Ce lieu est un sanctuaire où les étoiles partagent leurs histoires avec ceux qui savent écouter. Veux-tu en entendre une ?» Éline, le cœur battant d'émerveillement, hocha la tête. Lyra s'éleva dans les airs, et d'un battement d'ailes, elle fit naître une lumière qui forma des images mouvantes, comme un tableau vivant suspendu dans la nuit. Elle raconta l'histoire de Lyra, une étoile voyageuse qui avait parcouru l'univers à la recherche d'un endroit où sa lumière pourrait apaiser les âmes. Lyra avait vu des nébuleuses s'enflammer dans des danses cosmiques, des comètes tracer des arcs flamboyants à travers l'infini, et des planètes chanter des hymnes oubliés. Mais partout où elle allait, elle sentait que sa lumière était trop vive, trop solitaire, incapable de trouver un écho. Un jour, murmura Lyra, Lyra aperçut la terre, un monde fragile où les cœurs portaient des fardeaux invisibles. Elle descendit et trouva une clairière déserte, baignée par un ruisseau. En offrant sa lumière, elle fit naître ce jardin. Chaque fleur que tu vois porte une goutte de son éclat, et chaque nuit, Lyra veille sur ceux qui entrent ici, leur offrant paix et rêves doux. Alors que Lyra parlait, d'autres lucioles apparurent, formant un balai lumineux autour d'Éline. Parmi elles se trouvait Solène, une luciole espiègle aux ailes légèrement dorées, qui aimait taquiner les visiteurs en faisant scintiller les fleurs plus fort. Solène s'approcha d'Éline et murmura avec un rire léger, « Tu devrais voir le bosquet des murmures, de l'autre côté du jardin. Les arbres y racontent des secrets, mais seulement si tu écoutes avec ton cœur. » Intriguée, Éline suivit Solène,
guidée par son éclat. Le chemin serpentait à travers des arches naturelles formées par des branches entrelacées, décorées de lianes fleuries qui semblaient s'incliner sur son passage. Le bosquet des murmures était un cercle d'arbres élancés, leurs troncs couverts d'une écorce argentée qui vibrait doucement, comme si elle respirait. En posant sa main sur l'un d'eux, Éline sentit une chaleur apaisante, et une voix grave, venue des racines profondes, lui parla. « Repose-toi, voyageuse. Laisse tes soucis s'envoler comme des feuilles dans le vent. Ce jardin est un miroir du ciel, et ici, tu es libre d'être toi. » Mais le bosquet des murmures n'était pas la seule merveille du jardin. Solène, toujours pleine d'entrain, guida Éline vers un autre coin du jardin, la clairière des songes. Cette clairière était entourée de hautes herbes qui ondulaient comme une mer sous la brise. Au centre, un cercle de pierres blanches formait une sorte de cadran lunaire, où la lumière des étoiles semblait se concentrer. Une nouvelle créature apparut alors, un renard argenté, aux yeux brillants comme des saphirs, nommé Oran. Sa fourrure semblait tissée de rayons de lune, et il s'approcha d'Éline avec une grâce silencieuse. « Bienvenue dans la clairière des songes, » dit Oran d'une voix chaude et profonde. « Ici, les rêves prennent forme. Si tu fermes les yeux et penses à un lieu ou à un moment qui t'apaise, la clairière le fera apparaître pour toi. » Éline, curieuse, ferma les yeux et pensa à une plage qu'elle avait visitée enfant, où les vagues chantaient et où le sable était doux sous ses pieds. Lorsqu'elle rouvrit les yeux, la clairière s'était transformée. Elle se tenait sur cette plage, l'odeur salée de la mer emplissant l'air, les vagues roulant doucement à ses pieds. Pourtant, elle pouvait encore sentir la mousse du jardin sous elle, comme si la clairière avait superposé son rêve à la réalité. Oran s'assit à ses côtés, sa queue enroulée autour de lui, et murmura. Le jardin étoilé est un lieu où les frontières entre le réel et le rêvé s'effacent. Chaque visiteur y trouve ce dont son cœur a besoin. Éline passa ce qui sembla être des heures à explorer le jardin, guidée par Lyra, Solène et Oran. Elle découvrit le bassin des reflets, un étang circulaire où l'on montrait non pas le visage de ceux qui s'y regardaient, mais des images de moments heureux, comme des souvenirs oubliés revenus à la surface. Elle trouva aussi le sentier des Lucioles, un chemin bordé de fleurs qui s'illuminaient à son passage, formant des motifs changeants, comme des constellations terrestres. À chaque pas, elle sentait son esprit s'alléger, ses soucis s'évaporer comme la rosée sous le soleil. Finalement, elle retourna sous le saule pleureur, épuisée mais comblée. Elle s'allongea sur la mousse, qui semblait l'envelopper comme un lit fait de nuages. Les lucioles dansaient au-dessus d'elle, formant des spirales lumineuses qui rappelaient les galaxies. Lyra se posa près de son oreille et murmura. Chaque nuit, le jardin étoilé t'attendra, Éline. Les étoiles ont mille histoires à raconter, et nous les partagerons avec toi. Ferme les yeux, et laisse les rêves t'emporter. Oran s'allongea non loin, sa fourrure scintillant doucement, et ajouta, le jardin est un ami fidèle. Il sera toujours là, à l'abri du monde, pour t'offrir un refuge. Solène, avec un dernier éclat espiègle, fit scintiller une rose argentée près d'Éline, comme pour lui souhaiter bonne nuit. Le parfum des fleurs jasmin, lavande, chèvrefeuille, et cette note indéfinissable l'enveloppa comme une étreinte chaude. Le ruisseau continuait sa chanson, un murmure qui semblait dire « Tout va bien, tout est calme ». Le saule pleureur agitait ses branches, berçant le jardin dans une danse lente et éternelle. Éline sentit ses paupières s'alourdir, son souffle ralentir. Elle glissa dans un sommeil profond, peuplé de rêves où elle dansait avec les étoiles, flottait sur des rivières de lumière, riait avec les lucioles et courait avec Oran à travers des champs infinis. Le jardin étoilé veillait sur elle, comme il l'avait fait pour d'innombrables âmes avant elle, et comme il le ferait pour toutes celles qui trouveraient son entrée secrète. Et ainsi, nuit après nuit, le jardin étoilé demeurait, un havre de paix caché sous le ciel. Ses fleurs brillaient, son ruisseau chantait, ses arbres murmuraient, et ses étoiles tissaient des histoires. Pour Éline, pour les lucioles, pour le renard argenté, et pour tous ceux qui écouteraient, le jardin serait toujours là, un refuge où le cœur pouvait enfin se reposer, bercé par la magie d'un monde qui ne s'éveillait que dans l'obscurité, sous un ciel infiniment doux.